nitih ke ba law. Oh law. Ke rumah enda ulih muru orang pindah. Enda ulih muru orang pindah. Enda ulih. Walaupun nya tanah nya deh. Tanah nya walaupun tanah nya enda ulih ga. Laban enti nya nama penyai nya enti ukai gila tati gila lain. Enti gila baka ni? Ka nunu rumah ke nia. Oh tau nya. Dulu tugung dulu. Tugung dulu. Ngambi orang semua senundung nya kangau tu rumah menua nya kangau. Hmm. Tugung. Okey. Udah pertama, kedua, ketiga nya ngagai polis ka ngagai pejabat daerah semua. Tauka dialog dulu enggau kami pengulu chukup berapa kali tadi ngambi ila ke rumah. Ulih ulih muru iya. Tang ti iya muru iya tadi ti nadai nama-nama selalu muru enda tau. Mesti ke iya ngaga utai tempat dini anu iya pindah. Semua tanggungjawab bilik tu. Tak free mih pindah ti ke puak. Reti iya tuan rumah nya mesti ke betanggungjawab untuk nyediaka endur diau baru iya tau muru. Reti iya Sapa keluar belanja tuai rumah ke muru nya? Aya. Oh. Laban dik enda ulih nitih pedih ati deh. Iya salah pun adu laban mensia dalam dunya tu nadai entu rurus iko. Jarang iya ke rurus amat. Rurus rurus bingkuk mia iya ke bengkinya meh adu ke.